Ku desde siman pasá a drenta promé informashonnan, prensa i pueblo, komunidat a wòrdu informá kaminda ku atrobe ta tin un brote di e coronavirus i mas ku klaro esaki ta preokupante komo kiera ku e ta eksigí gobièrnu na e momento ei pa tuma pasonan nesesario pa por kombatí esaki. Algo ku nos a pasa den dje kaba desde 13 di mart ku e promé coronavirus a wòrdu detektá na Aruba, a bin un kantidat di medidanan ku mester a wòrdu tumá pa salbaguardiá e salú di pueblo i entre otro nos ta kòrda e shelter in place, nos ta kòrda e diferente protokòlnan i tambe esun mas doloroso ku ta e lockdown total. Kaminda ku pa un par di luna nos a mira hotèlnan sin ningun turismo i esaki a reboká su mes tambe kaminda kasi 37.000 persona a keda di un òf otro manera sin trabou. Nos a gara e eksperensia ei kaba, awor aki ku nos tin, laga nos yama un second wave, nos sa ku gobièrnu ta admirá esaki, ta bai mas kouteloso, paso tampoko nos kier yega na e situashon ku nos mester bai na un total lockdown, i mi ta kere esei práktikamente nos lo no sobrebibí e parti ei, i ta p'esei mi tambe ta supliká henter nos komunidat laga nos tene e disiplina, praktiká e protokòlnan i mi ta sigur ku gobièrnu lo buska e balanse den laga ekonomia keda lora, pero ku nos parti di kontribushon di nos disiplina propio nos por traspasá e di segunda wave aki, di dos wave laga nos yama asina, pa nos por sali fuerte for di esaki. Nos a tuma nota ku djabièrnè último tabata tin 133 kaso, nos a tuma nota ku djasabra tabata tin 113 kaso i e update di ayera djadumingu tabata 54 kaso. I tur dia tabata tin alrededor un averahe di 900 plus test ta wòrdu hasí. Pues e kantidat di testnan a keda meskos, nos a pik 133 i grasias a Dios ku ayera e ta mustra ku nos ta kaba na e punta pa kumsa flatten the curve i ojalá pronto crush the curve tambe manera nan ta bisa. Pakiko tin ku hasi esaki? Ta bon pa bolbe splika komo kiera ku no tin tantu a komunidat ban pone di intensive care entre otro pa por duna atenshon médiko i si hopi hende bira malu na e mismo momento e ta bai krea un problema pa nos i ta p'esei keda paden entre otro ta un di e partinan di protokòl laba man, mantené distansia ora bo ta den un sala kisas hopi serka di otro mantené bo mondkapje i el a bira tambe ya kaba un kustumber ku nos propio disiplina i mi ta kontentu di mira esei ku riba kaya mayoria hende ya kaba ta kana tambe ku nan mondkapjes. Laga nos pasa dor di e parti doloroso aki huntu.